Nzayai, nzaya mpase, nzayai, twenda kwetu kuzulu kuna nkembo, nzayai, nzaya mpase, nzayai, twenda kwetu kuzulu kuna nkembo. Kiambo tekieno kwa eno onso no nkango wa Kongo dia ntotela, mono wa mwaneno, mono wa ndekieno, mono wa nkundieno, mono wa ntekoleno, madi ya masamba manga sengenina. Gizi didi ya kampasibo, tuamoke na kaka mamundingeto ya Kikongo. Kiaku kiangani, kiaku mbuta, kina mvuidi mbuta. Madi ya masamba manga sengenina, wizi didi yaka, mpasibo tuamoke na mamundingeto ya Kikongo ya yeto Kongo. Luboka siana Luiza, Luavuanda, Lufonga, Lukosoka. Konso una luvovelanga kuna kwa yeno, kuna zunga kieno, vovuanda tomavuanda, vokosoka tomakosoka, vofonga tomafonga kikilu, mambo menovava, tufite momokena. Nzaya mpasi. Nani diaka? Tubundi la kikilo evuvuvo, ondo ayu imuntu ame, ondo ayu mwana mama ame, ondo ayu mwana sedi ame, ondo ayu nkundi ame, ondo ayu mwana ame. Nani? Nzaya mpasi, nzaya mambu, nzambidika suekela entima mieto. Tuzaya nene empolo, tuzaya nene lose, tuzala nene empolo zeto. Kanti entima, nzambi wa sueka wo. Ntima usuekele mama yingi. Luiza tomokena. Mama kia di yenkenda. Mpangi ameyakala. Umboke levo. Mama madi ya masamba manga sengene na wiza mambo mabuidi. Kwa kumbanje twa Kongo. Kuna vata dia mbanza Kongo kikilu mavanga mene mambo mama. Awei wa utoyambule vanga embote kwa wantwe. Vokwa wantu akumbazi voeki sadi aka muntu akumbazi kokadi mambu tutatina. Wau empangize etu ale kieto. Tukidi ya ungudi mosi sedi mosi. Toyambula mpevanga emambote. Toyambula tumuene mumpasi. Toyambula kwa nikaka dia mdanki tuatina mpe mambwe kitabaki sako. Mwana yakala umbokele. Pangi ama mwana yakala info. Mama madi ya masamba manga sengene na wiza wavuvela didiambu. Munandinge twa Kikongo. Vene umwana nkento mosi. Waso mpakwani. Okalanga munanzuandi. Yo yakala diani. Yo wanandi. Wabakampe. Onle kiani ya nkento. Bevuanda nga fulu kimosi nzo imosi. Wiza ngeye wakala unsadisi ame mnanzo. Wiza wansadisa mpasi voto akalanga kwetu mbuta obaki dion lekiandi bavuanda kwao ubavuanda ngakanti ntetempe ya landikisa kake mmogo kieto bika ntete ya telamena nteto vava akitate akitate dodo kolodien ya vovela okalo vava vuyeno akitata lufete tani nange kento yeno munanzo vondumba ko baka wenda kumbakila vanda onkento wako ntete kaza yao kafete baka makalu mamole kani matatu ntete kaluaka kuna kwa ile bakilo endumba nkaka kanti kavazunga kina nkento wako kene na kovana belo munankati kwanzo vonle kiani mwana nikaiza ni mulongo nkundiani kikilo ndona bedianga yani kaka ngeyo mwenevo ndumbo kwenda baka yavo village ukale dioto diambo akitata dodo kolodieno dodo kolodo yilulombele yeto mpa kentwe kivovela kaka kitata ko yeto mpekadi edia de diambo divanga mene nkento unamuna kati yakala mpe unamuna kati yeto akento mpe tukalanga mpe ntima ngolo vomwenevo ondo yakala dia mbutame utakunzola kango ntima
vo mwene vonge yakala dia nkundi ame yakala dia mfinangani ame tukanga ngentima ke tuzodingi ko tuvova mpevo vo yakala dia mbutaku zaiso mbutaku vo embuto vava kututala kaka enkwezi mwambu ketavova vo mwene vo mbutaku vo ke kalanga embakisilu zambote kuenda vuva kwa muntu ankaka kukana mphasi vo batunda yakala dia dina ematu wau tuvutukidie mummoko kietu ombuta wabako nlekiani bekalanga kwa munanzo betuma kalanga Kyongolo enkwezi munankati kwanzo yakala dia mbuta siokondanga kwa nidiaka onleke ankentwandi bekalanga munanzo nkwezi utakonda onkwezi animpediaka nkiwa wozolele vango vavana ngei wayakala utadiembuta kumfuenekaka kutadiukutako zoelediaka vuwabaka onleke yendumba ulolo kuna mbazi ngikwa bakidi ndumba nkaka kukuna kwa nda yani nani kaka kamwene nleke ankentwani kakunzolanga kikumvanange nzimbu ntsuka ngonde utakumvane nzimbu yani mpezo wadia nleke watambudila kwanu bedianga kwa uyonkwezi andi onkwezi wake diembuta kedia onleke odidie ntuso odidie maki mbuta onleke basangisu wa Kyongolo oyakala keteze swanga kova obika kaka yateza bosi diambula keto digutukanga munantima yuwauna keto gutuka digutukanga kavena muntu mmosiko o kalavo o yakala dia kingandi ivaikanga yani unaekiese mpe vomwene onkwa yakala sungula kute yakala dia dinavo bindimbu ke monekanga biao ondi una kuna mbazi etima dia ni dikala kakavo onkento unamunankati kanzo kakatuka yani keza muvinga wau ongeye yakala ovo yakala dia dina waenda zola diaka onleke ankento ubedianga kwa wau kizeko ketinkia diambu kikiludia lutidio vavana onleke keto wau ditomene monta muntima yani vo ombuta me kafuanuki ni ovo volongo loloko ngafu kafete vo katuka mono ya vinga mono ya vinga na longo lwaluna lwampangiame yani kafuanuki ni loko mono mfuanuki ni kizeko wa wengindu zazina kabaka mene keti yani mmosi kwa nikaka kabaka menezo ye sadisi ankadi ampemba keti nkadi ampemba mpe yako amveno moko keti ngindu za yani mmosi kaka ovavana mpe kitabakisako kati lusadisi lwankadi ampemba kabaki dikize kakako ovo muntu mpedi yako antudidi omoko vovangilena wavutudilena kize kakako yani kaka ozaidi ziko kikilo munantimandi onleke oyantikide bakama kwa ngindu za kinkadi ampemba kwa ngindu za kisatana ombutani ke yani kofuanukini munalongo lwaluna yandi ofete vovwanda kadi badidi kala longa dimosi yombutandi bakabuidi kala vo yakala dimosi onkwezi ovaikidi yombuta ovaikidi diakampe onleke engindu kwa mwana nkento ziantikidio manta omwana nkento ovo nleke ankwa yakala obaka mene kwa ngindu zavonda mpangi munalukawu mukakele onleke kikilukizeko keti nlongo kavene kwa mpangiani mpasi vukaleka nlongo miatulwe kize kakako kunti atulu kamvondele obaki dembele omene vakunsuke mbele omwana nkento wafuidi wazikilu kuto waungita vovavo waziemekala wow mambo mampileyo imao momo ngiuvudidinge kuntuala voto ambule vange embote kwa wantwe kadi kwa wantwa kumbazivo kikala enkundi ko kadi ekunde ya imambo beta kutunatina wow
wana ngudi mosi sedi mosi nleke amembutame tutavonda nempile wawu enza yayi kwei tutakwenda kwei tutalanda kwei tusukila wawu mambo maonzo no mautukidi mukuma kya mwana yakala ndioyo mwana yakala yani infwasi yani indoki yani inkadya mpemba aweyi kikilu kibakisangako aweyi unakala yombuta ogutanga yandi onkento ako kafuene kakako kumbazi mpe kumwene kaka nkento ko nani diako mwene vo nlekya nkento ako kyongolo ikitanto kyokyo utanata vananzo ako ikitanto kyokyo yeno wana makala yavovela okala lutani nange kento yeno vanafulu luvuandanga kubaki dindumbako muna nkati kwanzo nleke nkento ako mwana nkento ako kaiza yeno kulongo kubakiko mfina ngani kikilu ndunokuza kotanga mnanzo ako kubakiko wau tale sumbula kyampile yoyo tale sumbula luntadila ntete mambo mwama mwana yakale ndioyo yani kikilo nete olufwa omukande diodio vonleke kavonda ombutani kadi mwana yakala ndioyo kele kazodi nleke nkento anikovo benda baduke mbala bazayana vo oyaya kyongolo imambo mwama kemonango kwakwe oyaya kyongolo injimbu zazike bakango kwakwe tangu zankaka kutonkento akunzo omambo momo kemonanga mukwaniko enzimbo zozo kwenda vaikisango kumbazi kwanleke nkento kwa kento ya kumbazi onkento munzo ntangu zankaka kemonanga zo kwenjimbo zozo kanzitala onleke ovondele mbutani mukuma kya keto keto ditombokelo muntima vo oyaya keyandi kofuanu kino valongolwalo ovondele mpangyani mukuma kyanki bakaya nene kale supu kimosi enzongi mosi banuinikyo enzongi banuini wokadi munapidi kimosi banuinini tala kake mambo tale mambo idina vo yenwa kitata vomwene vongeyo nkento mosi kikufuanangako wendela kwanda kuno bakila kikilu makalu mole matatu ndete waluaka kuna kwa ndumba kwa kuna kafulu kimosiko kanzo mosiko tala kake sumbula tale sumbulo mwana nkento angani ofuidi kuna vata dia mbanza kongo mavanga meno mambo mama mbokelo bakuntizile mvovo votale mambo mampasi matuluaki dio kwako idina vuyiyeto mpediako wana makento eyeto diako wana makento kikilu kita kutuvange mpasi njimbo tuzolele njimbo lutila mambo mankaka tuzolele njimbo lutila wantu weyi kikilo ngeyo wa mwana ndumba unayenduenga ozembiye mbote onkwezi ako kuza kuzolanga kuzeka kavovako vokulenda vovako vo ngudi yako una moyo vosedi kange funda yako wenda vutuki kuna njweno vokulenda vovako lukalanga yengangu votukalanga yengangu yeno wana luta kwenda sansu kila mnanzoza zampangi zeno wana beta guta yomasemao ovo mwana waiza yonkento ako munangati kwanzo indumba kwa nidiako mwene vokwenda zola ngimiti ngutisi mpediaka mambo mometa tumavanga mama mpasi kikilu makia dienkenda vundumba lubaka kina lukutu vovesa ngavo oko tukakolo oyakala unayo yonswa wabaka nkento gyole tatu ngoloza nikaka vongoloza kuna zao za kalavo yindumba zizole zitatu ziya
ngoloza kukanti zayampe kweyo kwenda kubaba akidi kweyi mpasivo kunati sumbula kumunangati kanzwaku kunati sumbula kwa wana ngani tale sumbula kyampile yoyo diamdianki ngeye nkwezi welezolo nkwezi akwa nkento lekya nkento ako tale kindoki tale kinkadia mpemba lututadila ntete mambo mwana ndumba sako boba mwana ndumba wele maza nsovo nani umvondele nlekyani kuna nchatulu kadi kuna nchatulu umeneva kunsuke mbele diamdia keto dimento muntima idinavo kedikalanga diambote ko mwana olendi vonda ngudiani diamdianki bakaya nene yakala dimosi oleke yimauma movondele mpangiani bakaya ya nene yakala dimosi nani zolangao ke muntu ongeye yakala vo mkento ako vangidivo ngeye yakala diani weleva ikadi akayonleki akwa yakala boso tondao kelu tondao kuidina vo lutala diaka luviluziola efuyeno dodo kolodieno do tale mama mpile yoyo lusoba tusoba vo yeto ahonso no yeno ana makala lusoba yeto mpe wana makento tukalanga ingangu kenzimbo kotala keti ntalukwa mpe bamvana nga kizeka kokuzina kabakidi eketo otudide muntima mpasivo kavanga ediambu diampile yoyo evonza kyampile yo muntu amvimba wele unanguidivo muluka ukakele wantu aole bamvimba bele akitata lusoba kikilu ngolo za kuna zao zazole kento gyole zadikila zavuika kento tatu kala yengango kweyo kwenda kumbakila kavana zunga kya vana vikalanga nkento akuko kamukanda dia nkento akuko kamunzwa kuko kamfinangani ya nkento akuko kankundi ya nkento akuko vonza yoyo vonza tukeba yenu wana lukwenda santu kilanga munzo za wantu lukalanga ngango vomuwene vo yakala dia sedi yako utakuza kuvovesa mambo mana makondo unsongi vova mbote kuti wavova vongeyo vunini kanti ovovele yakala dia mpangi yako oyantikide kuvovesa mambo makondo unsongi vova mambo makizo akaka tulukilanga yetu akento yeno wana makala mama uzo watulukila mambo kikilu mana masikila mana mafete vuanda munantumia wantu ngatu kimekalanga ko mama kizo wakaka yetu tuzaidi tulukilanga tala kake mvuka ikotele munakanda diangani waweke monekene ndio yo mwana ovondele kale mpangyani munakanda diani wei bosibe kunzola diaki nzambi kaka mkwaluzolo gidinavo ilongi ngizidi diawu diambu diakiadi yenkenda mpasi kikilu tusoba inkadilu zetu tusoba entima mietu tusoba empila afangile mambo metu tukatula kikilo kizowa munantu mietu twatula engangu twatula kikilo luka nantu mietu dodo kolodietu idinavo mfokuele kwa movava vonzambi zola odiaka bosi nkuiza tuiza vovela kaka mwa mundingeto ya kikongo ingeta mundinga kikongo tufete vovelanga yetu akongo mpasivo tuavua tumuna kaka endingeto ya kikongo kanana vo konsama nsamu ankenda nsamu kikilu wampasi munantima kanti tufete uvovela mpasivo owo beyo yetu tusidi kama tuvanga meneko tuabake ngangu oyeno mpe wana makala yeno lusidi kalavangi woko keluvangi la ompeko kidiambu diamboteko idino kuzolele kwa vangwa kuvangi dioko kadi vovangi didio ngempe diaka vingila ka kunantwala vanga kwa kuvanga idinavo luto masala fuku wambote
lumbu kiambote kwa yena onchono luto masala yoyo.